Primeiru-Ministru la kontente ho servisu Sentru Lojístika Nasionál, tanba rai hahán to'o aat hodi halo destruisaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deskontente ho servisu Sentru Lojístika Nasionál, tanba durante ne'e rai hahán atu responde ba situasaun emerjénsia sira, maibé hahán hirak ne'e rai to'o aat. Tanba ne'e Xanana sei aprezenta servisu Sentru Lojístika Nasionál iha reuniaun Konsellu Ministru hodi buka hatene motivu husi hahán aat iha armazén, tanba tuir xefe governu nia hatene armazén mak fatin seguru atu rai hahán. Ha'u sei lori agora ami iha Konsellu Ministru, ha'u sei lori ba ne'ebá, tanba Sentru Lojístika Nasionál, ba ne'e husik de'it, husik de'it, husik de'it. Sala boot. Ha'u sei lori asuntu ne'e ba Konsellu Ministru tanba agora, husik komu toleránsia de pontu be agora Konsellu Ministrus. Antes ne'e mós deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, liuliu bankada governu, kestiona AIFAESA no CLN ne'ebé halo destruisaun ba hahán sira hanesan koto no fore-rai iha lixeiru Likisá. Tuir reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, produtu hirak ne'e governu sosa ho montante osan boot no tuir loloos CLN tenke kuidadu atu labele aat nune'e bele oferese ba komunidade atu konsumu. Agostinho da Costa, GMN.